Siklod kayu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pababren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagpulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Ing Domingo ngeni, ing pamanyubling mebie ning Ginu. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di Mr. Reynaldo and Juliet Daag and family, Mr. and Mrs. Honorio Pineda and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapac and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Jr. and Ninifa Duque and family, Shirley Duque and family, Cheryl and Abby Angeline Apostol, Mr. and Mrs. Pearly Rubio, Rodessa J. Paule and family, Roger Arceo and family, Remio Mercado and family, Chito Carreon and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Marwan and family, Mercy Dayaw para king kayang birthday, Mrs. Juliet de Guzman and family, Aniceta Pineda para king kayang birthday, Lisa Cruz and family, Rolando Vitug and family, Corazon Dumandan, 76th birthday, Mr. and Mrs. Zenaida Puno Duncan, Leonor Duncan, Elizabeth C. Cons, Kimberly Lorilla and family. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Shoni Pineda, Felicitas Francisca. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Doc V. Bundalian Rivera, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Ricky Puno Duncan. Para king kapatad tamung mengayangu a bie, manalangin tamu para king alang anggang kapaynawan di Javier Pineda, Pacifico Gonzales, Ligaya Arceo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carayon, Emelardo Yalung, Constancia Yalung, Leonita Yalung, Edwin de Guzman, Rosie Reyes, Ruben Concepcion, Orlando de Guzman, Francisca Bungay, Arnel and Chucky Garcia, Cristina Benito Merinisa, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Mariana and Francisco Sadsad, Angelita Rivera, Alejandro Rivera, Romeo Soriano, at ding sablang kaladwa king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pasalamatan taya ing Ginu king bayung bie, uli na ning pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo, a pagmasusyan tamu kaniting aldo. Isadya tala ring kekatang sarili king pamagdaun kaniting misa, kapamilatan ning pamanyisi tamu karing kekatamung kasalanan. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. kang buku ring kakatas-katasan, Jesucristo, kabung ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi at miglalang king sabla, ing aldo iti ya ing aldo ning tula ning Paskua. Iti ya ing kayabakan a nung nu ing Ginu pepakit ya king taung magumpisa nang milalako kapanayan, at biklat no ring karelang panimanman king sinabi rang makapauna ding kasulatan, ing muna kailangan yang mate at kaybat subli yang mie, at paitas ya king arapan ning maligaya nang Ibpa. Ing sinubling mebie Ginu, pangisnawan no sana ring kaisipan mi at ibuklat ding kekaming mata, ba mi yang akilala king pamamirasung tinape at tukyan king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung kandila, sindian tala potang ibayu tala ring pangaku tamu king binyag. Kaybat na ning homilya. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, Balu yu itang mangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel. Megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linanyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap, at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni, aku ampon deng kayabe ku, testigu kami king sablang depat na, king mabilug a bansa da ring Judio, at king Jerusalem mismu. Angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian nang mie ning Dios, at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune karing mapilan a testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni, ikami ring testigung deta. Kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus neng manaral kami king balen na, at patutuan karela king ya ing tilduan na ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na, ing kapatawaran da ring karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamikalaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mibie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage a atyu karin banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage atyu karin banua, aliwa ring bage atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man, mipakilala kayung kayabe na, at karake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmususi itang mitmung tula king Ginu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkut kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya at minta ya kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re binili." Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta la king kutkutan, milayi la. Dapot itang aliwang alagad, milayi yang mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya, at kilub ning kutkutan, ikit na ing telang pamburul a makabili karin. Dapot e ya linub. Kanita, dinatang yang katuki na i Simon Pedro, at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin ing telang pamburul, at ing panyung penakap king buntuk nang Jesus. Iti e makakayabe king telang pamburul, nune makakalilwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang, at ikit na, at meniwala ya. E ra pa aintindian kanita ing sasabian na ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Iting mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter pu. Happy Easter pu. Ating metung a mestra minsan keng kayang klasi, grade 4 la reng tuturu na, kitnan na la, "Makananu mong balu," ngana ning mestra kareng estudyante na, "na mayayari ne ing bengi at magumpisa ne ing bayung aldo?" Megtas ya i Pedro, "Ma'am," ngana, "mayayari ne ing bengi at magumpisa ne ing aldo, ustung dimdam ke ing kekeng manuk tutulauk ya," ngana. "Ali ya ustu ing pakibat mu, Berto," ngana ning mestra, no. Megtas yang gamat i Jocelyn. "Ma'am," ngana, "mayayari ing bengi at magumpisa ing aldo, ustung akakit ku no pu reng duat mi. Tang mamunga ne pu ing duat mi keni pung lual na ning kekaming bakud." Ngana ning mestra, "Ali ya naman ustu yan e, Jocelyn," ngana. Megtas yang gamat i Conrad. Nganang Conrad, "Balu ku pu, ustung mayayari ne ing bengi at magumpisa ing aldo potang daramdaman ko no reng saken, lalu na pu reng jeep ampon tricycle at motorsiklu." Ngana ning mestra, "Ali ya naman, Conrad," ngana. "Balu yu, ustung linawe me ing kapara mung tau, at akit mung king kapara mung tau, kapara me, kapatad me, kanita mayayari ya ing bengi at magumpisa ya ing aldo. Uling nung ing turing mu king kapara mung tau, e anting kapara, kapante, kapatad, anggang nang oras, bengi pa." Bengi, aldo. Bengi, day. Gamitan taya pu ining perspektibu na ning contrast. ba tayang pakiintindian ing milabasan a Holy Week, ampo pa ing ebanghelyu ngening aldo iti. Nung lawen taya ing milabasan a paruminggu, inumpisan taya king Domingo de Ramos. Nanung ikit tamung contrast? Metung a aring matagumpe, miglakad ya't migprosesyon papunta Jerusalem. Pero king Jerusalem, miyatulan yang mate. Metung a ari at metung a convict, criminal convict para mate. Huwebes Santo, makananu tayang pwedeng intindian ing maestru ampo pa reng disipulus. Deng disipulus, ilang balamu mu meging maestru, anyang ing maestru balamu meging ipus ya, anyang wasa no bitis deng kayang alagad. Ita ing Huwebes Santo. Biyernes Santo, nanu ing contrast? Krus, kamatayan, bigu, pero kaligtasan, tagumpe. King krus, managumpe ya, king kamatayan, mililigtas ya ing meto ketawan. Sabado Santo, Black Saturday, na bengi, pegmasusyan taya, at megumpisa king dalumdum, papunta king sala. Dalumdum, sala. Kasulatan, mebasa la, kasaysayan ning kaligtasan ning meto ketaun, tunggal ditak, tunggal ditak lilino ing malabug. Easter Sunday, kening binasa tamung ebanghelyu, mararalumdum pa, maranun, mumunang aldo ning paruminggu. Pasibayu, bengi, saslag a aldo, sasalang aldo. Pwede tayang intindian ing paruminggung makanita. Lawen taya ing ebanghelyu. Dening karakter king ebanghelyu, akit taya naman ing contrast, ing kabaligtaran. Nining mumunang diling minta king kutkutan, i Maria Magdalena. I Maria Magdalena, metung yang kilalang babaing mababa, outcast. Pero, ing mumunang diling minta king kutkutan, at mibalik, ban ipamalita ne ing ikit na. Outcast, pero meging mumuna ya. Kakadwa, i Pedro ampo pa i San Juan. San Juan a kaluguran na ning Ginu. Kabud belita na nong Maria Magdalena, ala yu ing Ginu. E mi balu nung nu dela, nung nu dela. Dening adwa, memulai ira. Ing mumuna, i Juan, mabilis ya. I Pedro, mabagal ya. Karatang nang Juan, ikit na, e ya linub. I Pedro, karatang na, linub ya. Ikit nang Juan, makatuklip itang imalan. Meniwala ya, ngana ning ebanghelyu. Kayakit na nang San Juan, ing alagad a kaluguran na ning Ginu, ikit nang ala yu ing Ginu, historical fact ya pu ita ne, ing empty tomb. Talagang ala yang laman ing kutkutan at makalako ing batu. Kayakit na, agad meniwala ya. I Pedro, ya naman ing ikit na, pero e ya meniwala. Makanyan ya naman i Maria Magdalena, ikit na, pero kingwa re ing Ginu. I Juan, kayakit na, meniwala ya. Ing description na pung Juan o alagad a kaluguran na ning Ginu, kaluguran ne ning Ginu. Neng kaluguran me ing metung a tau, aganaka mu ing sinabi nang kailangan yang subling mie. Neng kaluguran me ing metung a tau, akit mu ing malilyari kaya. Ining alagad a minunang dinatang king kutkutan, agad-agad ya pin ita ing amanuan na ning Santa Iglesiang sensus fidei, the sense of the faithful, ing kasalpantayanan a manuknangan king balang talasalpantayang atin yang balamu pu connaturality king kabanalan king Apung Ginu. Agad nang ayalak, sinubli yang mebie ing Ginu. Ala ing Ginu, tutu ing sinabi na. Oyan ing kasalpantayanan na ning kaluguran nang alagad ning Ginu tamung Jesucristo. Ngeni pung Domingo na ning pangasubling mebie at ing buung panaun na ning pangasubling mebie angga king Pentecostes, 50 aldo, king pamanipa na ning Banal a Espiritu, agkatan na katamu niting panaun ning pamanyubling mebie a dalakit manibat king dalumdum papunta king sala. Agkatan na katamung lakwan ing madalumdum at kilalanan ya i Kristong sinubling mebie anting sala na ning yatu a sisimbulu na nining kekatamung Paschal Candle. Ing Easter tungkul ya king sala. Neng masala, akakit tamu, akakit taya ing Ginung sinubling mebie. Kasi ing pamanyubling mebie, metung yang karanasan ning pamangilala king sala a papaslag na ning Ginung sinubling mebie keti king yatu. Ngana pu nitang metung a Dutch theologian a abasa ku at atatandanan ku inyang estudyante ku pa, "With the mystery of the resurrection," ngana, "everything, e gana-gana, mipabanalan." E gana-gana, ngana. At ngana ning professor mi inyang tuturu ne iti kekami, pati reng balakubak mu, ngana, mipabanalan. Miyaslagan king sala na ning grasya na ning pamanyubling mebie. Bakanita ya pu ka-powerful, kasikan ing pangasubling mebie. Pinawi na ngan, simbut na ngan ing madalumdum, kayabe ing kasalanan. Pero asambut na mu ita, uling dinalan yang pangapaku king krus at kamatayan, bayu ya sinubling mebie. So, panagkat na ning Easter, ning pangasubling mebie, i Kristo ya ing sulu ning yatu. Susuluan na katamu, pasalan ne ing bie tamu. Agkat na katamung magmie sala kareng aliwa. Karetang daralan karalumduman, anguan tala, tairan tala, gulyutan talang lumual la ketang daralanan dang maskup a bie papunta kang sala. Kakadwa, ipasyag taya ing grasya na ning tula a babien na ning pangasubling mebie nang Kristo. Ikalat taya ning tula, mabie ing Ginu. Misan ya mu sinubling mebie. At manibat kanita, atyu tana king panaun ning pangasubling mebie. Angga king tauling aldo. Ngana pin pung Cardinal Tagle, "We are an Easter people. People living in joy. Uling simbut na ing kamatayan. At uling simbut na ing kamatayan, itamung balayan ning Dios, menyambut tamu ngan. Winners tamu ngan. Alang mawawala. Alang mawala. O ining kasiguraduan na ning pangasubling mebie. Tutuparan na ning Apung Ginu ing kayang kasunduan. Ing kasunduan na, ikayu ing balayan ku, aku ing Dios ku. Metung man kekayu, alang mawala. At para patunayan na ita, binye na ing kabubugtungan nang Anak para magsakripisyu para kekatamu. So, nung anak na katamu ning sala, panikuanan tamu pung ining salang ini, iyaliwa ne ing kekatamung pamisip. Ing sala, positive ya. Panalangin tamu kaniting misang palaging ing masala, ing masanting, ing positive, yang pansinan tamu. At nung pinsinan taya ing malating dapat a masanting, nung i-emphasize taya ing positive, nu ya man kalati ita, dagul ya ing sala. Dagul ya ing sala. E tamu papansinan masyadu itang negative. Nune, i-emphasize tamu ing sala. Ing pangasubling mebie, didinan na katamung grasya. King pamanyubli nang mie ning Ginu tamung Jesucristo, e na mu simbut ing kamatayan, pero biklat ne para kekatamu ing banua. Ing banuang masala. Buri nang sabian, pwede tamu ngan lungub king banua nung tukyan taya ing sala nang Kristo. Mabie ing Ginu, ing kulisak tamu, aleluya. Ipanalangin tamung e tamu manaliwa at pipilinan ing dalumdum, nune tukyan taya ing sala ning kekatamung bie. Ngeni pu, sindian tala ring kekayung kandila para king pamibayu karing pangaku ning binyag. Talakad kayu. Pakamalan kung kapatad, kaniting kapiesta ning Paskua, pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamanyubling mebie Jesucristo. King kamatayan na, linupig na ing kamatayan tamu, king pamanyubli nang mebie, tinas na katamu king metung a bayung bie. King binyag mete tangan kambe na ning kasalanan at mibangun king keyang bayung bie. Ibayu ta la ngeni ring pangakung gewa tamu king binyag. Isakwil tamu ing sablang makasira king kasunduan ning lugud, pilatan ning Dios, at itamung bayu nang balayan. Mangaku tamung pasibayung sumuyung mitmung katapatan king Dios, king kekatamung kapamisanan ning keyang Santa Iglesia Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan at paimburisan yu ing pamag-ari ning kasalanan. Opu, sasakwil ku. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan at prinsipi ning karalumduman. Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, king Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampon king yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen. Kaniting aldo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung pagmasusyan, ing keyang pangasubling mebie, at ing kekatamu bayu a sinubling mebie, manalangin tamu king Ginu, at ing pakibat tamu, Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Ulitan taya. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, katmuan meng maglapo ing kekang Iglesia king malalam a kasalpantayanan ning kekang resurrection. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang bayung mebinyag, ban ing bayung bie tinggap da king aldo ning pamanyubling mebie, manatili ya sanang susulung karela, at ayagyag do ring aliwa kaniting bayung bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing binang malagad mung simba, at para karetang mekabating na king dalan papunta king pisamban, iting kapiesta ning pamanyubling mebie, maging imbitasyun ya sana karelang ibayu ra ing kasalpantayanan da at bie keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang taung mayayalipusta ding daralan kasakitan pauli ning keyalang ustisya at ning sakit, ban damdaman mu ing panigapu da ring itimawa at ibangun mu la king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sabla ming tapat at meangu na bie, ban makapakirake la king bie at ligayang pengaku mu karing sablang maniwala keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, keka ing bie at lugud, migit masikan kesa king kamatayan. Bustan mung ing bie mu karing kaladua mi, pagdala na keng sala, kapatawaran, at tula, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Patdan yu no pu reng kekayung kandila, kekayu no ren, iuli yu no. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning ligaya, ing bini ning pale, mete ya king gabun, ban paintulutan nang sibut pasibayu ing bie, at ing butil megiling ya ban dinan na katamung manyaman at masikan a tinape. Bustan mung ngeni king iting tinape at alak, maging ing Anak mung atyu busal mi, at pasiknangan na kami king keyang pamanyubling mebie. Ipaintulut mung ibayu na ke ngan at dinan upaya a mitalakad king keyang kayarian ning lugud, kapayapan, at katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun, miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna kambe nang Maria kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming Papa, ing kekaming Obispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu ang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu wari, atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong mayna, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ding kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mu king politika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, pigmasusyan mi ing pamaglipat ning kekang Anak ibat king kamatayan papunta king bie, at binayu mi la ring pangaku mi king binyag. Buri mi yang tukyan i Jesucristo king keyang dalan ibat king kamatayan papunta king bayung bie. Tipunan mu kami, gawan mu keng metung a pusu at metung a kaisipan, papanatilian mu kami kaniting tula ning pamanyubling mebie, ban ding tau atuklasan da kekami ing pamibangun king bie kayabe nang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pung pasibayu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin ipayabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu bendisyunan tala reting ebun a maging Easter eggs. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka king grasyang ipagkalub mu king bie mi. Aduan mi ing bendisyunan mu reting ebun, maging tanda la sana at paganaka ning grasyang pagkalub mu king kekaming pamaglakbe, maging tanda no sana ning tula ning pangasubli mung mebie, at aganaka mi sanang pasalamat king kekang bie a ipagkalub king kekaming sariling bie keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu, i-distribute mi la rening ebun. Kayuli yu, e yu yulam tuyu ne pung kamatis. Gawan yung paganaka. Sige. Kun. Detang dasnan yu king bale, e sinimba, baronggan yu na lamung ebun. Sige pu, magkanta tamu bang kanita kabang di-distribute do rening ebun. Talakad kayu pu. E na ku pu lumibut para mambendisyun holy water. Mebendisyun na kayu pu nandin, mag-exit na kami kaybat na ning bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.